nos toca 201. Allá nos toca busca TEC 141 y tiene frecuencia 74. La mayoría me está en el back, pero tiene bien que está difícil para ir para walk now. También nos vamos a manera 6 de non, con una rota. Pero manera batería y TEC ahí no está bom. Nós temos que ir para outro carro, começar de novo. Está jammer tof, porque nós não temos um período grande com gegevens. É assim, está. Gaffi está mais para buscar o carro. Sempre Gaffi está aí lá. E como é que não consegue o carro? Para haber más control en ese tipo. ¿Es el único? Manera si bota con duro de encaya, el policía no está corriendo para atrás, ¿de cómo bota para más slow? Tiene hora, o tiene día, o tiene un picar, pero de repente, no hay otro. Eso tiene que seguir con el motor. Estamos nos nossa vaca cutin o pibiata gente tá com o cacô chiquito, então se não tá mata cacô assim na aue, se não tá larga o cacô tem 2 anos e tá mais ou menos assim na, então para bom caminho vou vestir botar 2-3 grande, pero o chiquito não vou vestir roupa.